Mo, nikimna ia pickup-ko ra·iba ne, darenching. Nikimna da. Ia ga·sutaia chingade, sakgni bang·ban dake pickup-ko re·baia. Manderangde bang·e re·baha, gari dal·a dal·ako ra·iba mo, chingade sakgni bang·ban pickup ra·ibaia mo. Nikimna da·o darenching ogen chinga. Da·o chinga darenchingona sokbajok. Nikimna na·songba re·bana sikgiparangde re·babo, nikimna mande dongja dal·de. On·tisan dake darenching re·bagiparangko anga uiatna gita namnika. Nikimna ia plastic-rangko na·song dustbin-o chimongemna galangode nambatgenchimo. Maina inoba on·tisa sera bera dakaro an·ching rona re·bagiparangnan. Na chinggita dakgiparangde mamingkoba ra·bajane jakraraiba. Auna bibisan re·baia chingade. Maina cha·ani ra·ai re·bagiparangde nanga ong·ode ino galangja ong·ode plastic-ko chipemingna ra·angemingna banoba songsam noksam dakarango dustbin da·ode dontela dakgiparango galangode nambatgenchimo. Wal chu·e galna man·gen aro jedakode. Dakemingna inona ra·ai baimingna cha·ai ringemingna ino jabol jubol galangode an·ching gita, an·ching rona re·bagiparangnan on·tisa nampaljakta dakaromo. Ia chian jokjajok ia. Hi, dingsisianjok chian. Jokjajok. Ma dake aukuna da·ode ia. Darenchingni chiko niatbo na·song. Indakpile ra·raopile chi jokgipa. Ia da·ode indake sanjok ne. Aiama. Oh, nenga. Ian dakerang, chiurang botol, an·tangni ringa cha·a dakgiparangkon dake galaia. Maaza botol, Coca-Cola botol, ni galaia romo. Aiyo. Ian dake sanjok, chian. Indakpile chi jokamang. Da chonbebehajok. Nikemna, aia saksa donga angni ripeng. Da·alde Robibar sal ong·jani gimin mande bang·jane ripengrang. Ia indakehanjok. Ripengrang chian dake chonahajokmo. Dake dingsresihanjok. Kosakchini jokbagipako anga na·songna mesokatenga. Mikka alamala semsema gitahan wai, maiba mikka semseme wa gitahan dakaijok. Taijok. Panties rara. Aiya. Panties rara. Ripengrang, bianrangba ka·sinaha. Nikemna nokcha i·pilengjokmo. Aiya, chian dongsrangjajok. Nokcha pipe-ni chi joka gita daka rongjokba, alamalahan pa·sresian joka rongjok. Pipe pressure ong·gipaode ina bate pipe-on chi jokkuna. Neng·bionghajok. Attango mesokatenajok na·songnaba. Ia darenchingkode bon·e mesokatjok, nikemna da·ode. On·tisa, mande bokkale man·anaha video ka·pileta rongaba. Mande bokkale man·ara da·sio gisim jokmang dakpile. Dawa awani gimin on·tisa bokjok, manderangbo io be·enrangko nibitana, TikTok pajok. Mahen raming apsanagenokone. Chingni be·ende. Chingni be·ende Mahindra ming apsanainajok. Tui nina nanggen da·o. Ia Mahindra donga. Ia Mahindra. Da·alde chinga Mahindrao dingtang mancha ride ka·bamo. Nikemna Mahindra Vlog YouTube channel dingtang mancha kulina am·engachim. Nikemna da·alo. Iakon monetize ka·na man·kujani gimin kulikuja. Ia Mahindra. Nikemna da·o chinga ia Mahindrao re·baa. Nikemna da·o Mahindra salimna re·gen. Iako indake kulina nanga Mahindrakode, indake do·gabate bijok. Ong·a ijok da·ode. Da·ode. Chabi tikarangkode mesokatjanok. Bajal best gipa iba namaming, mongmai dongja. Wa, ia. Mahindrao, darenching iba. Gari ning·a napjok ua ekdom ding·jok. Nikemna da·ode re·chengaigenok ne ripengrang. Re·chengaigenok. Da·alni video-de iasan, nikemna nisoenggipa sakanti ripengrangkon ia video-ko chakchike nisoani gimin dingtang mancha mitela. Nikemna na·songna video-ko a·bachengoni bon·a unan mesokataha. Darenchingo awakoba mesokatjok. Pickup-o gadoakoba mesokatjok. Da·o gial sikjuakode mesokatjanajok. Indake wilwilgen da·o. Na·song niangpabomo. Nikemna. Bye bye sakanti ripengrangkon.